भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की। Thank you. Amrun ma ngun ga isi chiko lepu namchu dolu him ragdugna Gram Pradhan Lenya Riram, oka meke Gram Panchayat member ajen gade, oka ngoke ajen Karsen Riram ex Panchayat Samiti member, hoke dolu nume gung nem ragna gam gade, youth leader gade, oke ngoke kinne kimbo ponu party kaken dube youth nyu jirirkna gade, oke sagon ne kuam ragna, puri ne kuam ragna, hadiam ragna, toka an gade, nunnem ngo hilo ngun ga president meke Personate for Bengal inla ngom in charge am jitre la me, ene ba eklaga ba ngo jonya ba sar ga chadin ba, as a district president ga chadin ba ngo chadak nake, jonya ba sar chama am la nunu dukyo ka, alogon chin, tribin tolo ngo dolu pompi pong golo mek chadin ba. Jonya basar ne la oke ngun ga kendik basar ne Delhi ba gogla eklaga ba bolin nem okchin, charjam jila tolo in retren me medang ga chaklo. Hilo ga ngun nem chagna MLA candidate ZPC madam Nyabu Jinu Jirchi tirbin toka ane ngoke, Nyoru Jilen, Jila Nyigom, oke ex Anchal Goilong bu, oke naru ajen chan gada. Emdak la ngo naru political party oke ngun ga rego duem aga ngun ga speaker mention aga jabge ba ngo BJP e, BJP agom loke anyi go jabre besi jabe chin jammare. Karna yo laga ba ngun BJP ga banner lo ngun ga Nyabu Jinu Dirchi oke ngoke Nyoru Jilen lachin BJP ticket loke ZPM rila, BJP ticket loke ZPC rila ridu. Ngun ga Leparada district hi MLA last 19 election ogo MLA NPP loke elected laku NPP leader ba mu riradu. Amrin ma ngun ga Leparada 29 Basar ST Assembly Constituency hi BJP ga MLA kama, MLA kama nam la MLA ga next elected body loke next ZPC ya. Eklaga ba mu ngun nam lead gala ragduna ke BJP party am Nyoru Jilen sahab ragduna ke Angdola ngun ga high command, ngun ga district president am, mandal president am, naru head of the morchas gatam, hamba command du, hamba mendu, nunu dolu rugmelo ingo dola, Narendra Modi ga flagship program, Honorable Pema Khandu Chief Minister ga flagship program, घर घर में जाके nun बताना है। BJP team ba JP Nadda warem bage munu ho district president lo nunu kaba dolu rengma gumin hoine me sampak pelek du. Am la ngunu Jonya Basar ga nitrit lo ok Nyabu Jinu Dirchi ZPC ga nitrit lo ngunu nyu nyu mam dolu rengma lo in la rengma nunuk support lo ke nun naru a hig ders madam aldo BJP party discipline du am la nunuk support de ngun nam ne Arunachal level lo tapa modu, national level lo tapa modu. Eklaga ba Basar igi BJP party nunu ga aam janta ga nunu naru ga support ngun ga state level, national level alru do am la menda ke yog am la chin ticket agam jab la chin tiktam jitto na nun ke aam janta ga nunu nunuk support nunuk ham support om ne ngunuk high command ngun nam kanam nam joba nun nam ne respect pa ma do ngok kan ma nguk man ma ma dak amrun ma yom la chin public ga blessing lo ke ngunu ga BJP am mendu desh first, second party, third the individual am du. Desh matlab dolu rung ma aram desh al nam ma. Dolu go kala, circle go kala, district kala, state go kala, country ka du. Eklaga first dolu, dolu rung ma loke gumine alpek du, neko kakem pelek du, higim rik dena leader gade, eklaga higim ne menggo toka am la ngunu, mengklo, naru dolu am, Nyabu Jirs ke leader lo, Jonya Basar ke nitrit lo, ngun impeng kama bin la, nun ga ayag mam, nunuk relief ong mam pale kula, ngun ga BJP Nyun nyum hogo majabe strong dukna ke, al dukna ke, eg nunuk support kolo ke. Majab al du emrila, nunnem, hilo ge, isi dolu hoke, elite chenne, nigom nyit gade adla, blessing jinmem, dolu emne, guminem kaken be, ragna, service rin gadem, lachin mo maji alem bedagna, hembe dolu rungem, nek wang kaken be reg pelek du, ragna gadde lachin, ngok ajen gadde lachin, panchayat leader gadde lachin, hok youth leader gadde lachin, nun lachin, kaken berela, kaken be menla rurom ne, hini, yom lachin ngun ge, MLA pato nala, ren men kaken bejkwa, dun men kaken bejkwa, ngunuk retuan kaken bejkwa, dutuan kaken bejkwa, dolu hoke, dolu rumo loko, niko chenne gad nunu, mentom la, kaken be regru mola ka emla, mendak la, ngojin hok agmo japin nangna. Thank you.